Kaitin hamzama te kharing manar bai tongtung ase hal halangai tamlap sala যখন 40 বেশি লাইকে আপরো লেখা গোবাং তাইকে লেখা কম আপরো যতন সমান বেশি উমর 50 লাইকে আপরো অসম কুকুর যতন সমান সাবনি মোখাং নাইথ সাববা গরম গোনাं আব্রন্তি কেবল ওয়ানচুগিয়া উমর যখন 60 লাইকে আপরো অত চাকরি চিকন চাকরি amo aboba mongsaya umor jokhon rotor lagege apro nini kotor nok kotor dalan mungsa kogia omong no nini BMW Mercedes gari ano nini asa oja haisi ongjangnai omong no nok kotor hingke abono gahamke tonna osto ongjangnai o boyoso keluksa kotor okton keno kaham abono shanti ani hakawano umor jokon asi ongkai apro rang tong matamo ribatamo nang sebanya musung pano apro sebanya haiman gelak langma ongkanai selema sisa apro kuti rangno tuinyani phan tong kri sangno pitong na se dalai kosto hongjangnai umur bisi noboi kapro ke sisei tongmo batamo krui tongmo batamo nikuise ba jamani ulo tamo khlane saksangno haimane umor bisi 100 kapro gothang batamo kuti batamo abo moksaya sungsani borok nono tui ei wanchugya apro nung ongnai thang tongnai yongsa kuksa hai langma jibon le amsungno aboni sai gobang mongsaya ake asik hal mutungui borokna hanme khlagi talak datang sawui ahangkar ongui ani abatongo ani ubotongo ini abo gurui ini ubo gurui abotei tamasa amoni sananang nini langmale diplea tongnai da romina di tata lohongkani nini mokol butkango porda kolobrekha nang wanchugo kono dinro thiya nei nini kongna kha nang thiya haifano hai dadi nini umur bangte 100 ka kha nini a wanchuma nini a ahongat beng thanai sala apro nini rang puisa nono haksang roi manai da amni bagui hal asuk isa sebrayong kaitoni bukha kipilui achikdi isa nono saramnai sani bukha mukhang odi bono naituna naidi nini osak selaijak mani abo jotono bono khlayo Keterbabelo posaka ang je borokno langmar olog rukha bono aisa serai ai khlayo umor barite jeng nobi mano babelni kok nangai phayo kaisa maitukni mai chawi 18 bisini usuk ongkha sikla 70 bisini thago onkhai phainya bukha belai sakni podano tui lengjak wachu naila bahike kaisa samungba korongni sago talni ke selaimung tu aborok nono maisa phano moitu belai dianda nini langma srap sani bagise jeman mani abo banyo haksanggi buni hamya hanya tanai senamnai sani dagi mano tuidi hamya samungbai ataldi ambai